Tini bufang tanai manjaka hor chungjak iko hor khamui tongkha bufang tanai bufang kathango naidi ko khamui tongo tuluk tuluk khe pura hor chungjak se inde pekhono Kamalia tam jani bangkha iko pura hor chungjak hok lung khe kuno muya boleh ho to chungkhe ayek saga digi tamui tongo abo bufang borse bufang han bage iko moko hor chungjak horang khayo tong hne gas rogeri mani no hor tabuk chungjak bufang khani tongkha iko kutuk sagoi naidi ho slai naidi iko pura kutuk saja gas ubom se klai tong bo hisab khe gas ubom ha gas lai tum koklago pa pura hotung tong maja ora pura kutung ma kheng tong iko naidi iko sogeri khai bo hain tong oi petrol dong ta se la di ho chung thom se gas room mo se camera butung oi pa kutung ni asa boba gas lai phaka nai ne di ko pura sobok tabo mo se ko abo phaklai ne gele phaklai u chiri ne gari de chung to khone gana ayo ko lathar ga de camera butung jang saka sana mo kuri khale nai gana de tung ko to sala tung ko nai gana hotung khole kong ko ri ne gala ta om phang thoi ne khampi oro manja kha sosis ka mala khamu kor korang iko bose bufang tani manja go aba nai de omoke second tanai chung phose khati ya go ho choi yo bi ko phai ne phim jang pho ha tha nei jaga mali pura chek tumul khnaw to chubar tu ya hathai tu ye aloro ni se chungho ro tani tong mane kutung mala khnawi tongkha tobo bisas khayangai phai ne phaiman sa pura hor chungjak chungbo